Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sanak pecinta layang-layang di mana pun berada. Ini di Tanah Sirah, pertandingan pada sore hari ini, ronde pertama, hari Selasa, 30 Maret 2021. Bukan tu sadah-sadah sajo si Bulih namonyo padi, bukan tu sambah-sambah sajo dari mulu sampai ka ati. Alah tu, Wak. Jangan lupa subscribe, jangan kreatif. Adal. Capek ya, deh. Nah, dulu lihat ah. Gara-gara hitam. Nah, dulu lihat. Ya. Mana ni ada ni? Jam 4 naik layang ini, mah. Cocok urang sumbayang, naik layang lah. Bana, eh. Jajal masuak lah ya. Pandai nah ya. Lagu lai. Lagu lai ya. Bapantun. Nah, bapantun, mantap. Ko sanak aja lah, nyo makai pantun kan sanak ah. Capek lah. Ah. Asal pikia santa lah sanak. Balagu pula dah, dah, dah. Nah, urang mandi kaluguak. Karihan ya? Galeriang sumbu patai, masaknyo padi di kuranggo. Itu ai anak sanjo rayo. Anak puyuh dalam samah, anak buayo di ateh rapuak, manitih batang kalampayang. Nan kurang mintak dipupuak, nan sentiang mintak dibilai, baribu kalian pun jo sambah pacukuikannyo. Kapado Tuhan mintak ampun, kapado Allah lah manarimo tobat, lah manusia lah yang mamaafkan nan mamaafkan. Lah tasuruah di niniak jo mamak, ambo sabagai mak pusako di rumah nan gadang di alek nan rami, utang dek ambo manyampaikan. Bukan tu sadah-sadah sajo si Puluik namonyo padi, bukan tu sambah-sambah sajo dari mulu sampai ka ati. Alah tu, Wak. Panen, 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 panen. Panen. Alah, tadi lah. Ini, ini, ini. Kontri ni jodoh. Apa mangan ni? Mah bosannya. Terkenal bang mah masuk YouTube mah. Dari ko waktu ketek-ketek. Ya kan? Kap, ketek. Anak rajo di dalam. Jalan, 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 gampang. Layang-layang 20, nilai 3, nomor 3 cadangan. Long. Satu. Tiga. Empat. Lima. Payuang nampak dah. 14, 14, ilang duo lai. Payuang duo tu. Sambilan. 10. Gugur. Ronde pertama layang-layang harus gugur karena ada layang-layang yang masuk awan dalam hitungan 2 kali 10, layang-layang belum juga muncul, yaitu layang-layang payuang. Maka pertandingan pada sore hari ini dilaksanakan siram besok pada tanggal 31 Maret 2020, ronde pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.